Kisipai jemdan ni ai deh kini sipai. Ini kandan ni ai. Apa? Tak bisa ni kan. Ngalet bunch Shim Smai kum Emily. Layat siap-siap man patai. Dandru kibla snosi. Apa ki iya gitu ke video. Joe Biden bau lembut ya Pak Charles sana. Odon cuma dia Biden boleh wikret kete. Anda kata sengi siap man patai fikir ke baca. Abang ahyar nak jaga abang syong, abang lech nak jaga abang Shim Smai. Kidon ki Emily nak yang sensyar kibayong ya ketu ke jingruai medeng mena. Ngar ngapai ki kutu hanya penpai lem ya kata kat hot jingruai. Bang ngaya ngaklem kan mau hiru. Bang ngamdan hiru. Kata ke jimut ke perhat ke bakum kata ban lek lem akor. Lawan nak longi yang kalong sem. Kepala hikai yang anu duk bangedang rit. Ngamtip Apring jumpi kat nungut kibeliok ding sempat ke mengayok ngapor kadang rit. Ngasyak bom lu ding ki April lu ding bom kulai. Kata kadai la penhe pensan yang hakata kanurim hakata kalenti. Anum syak ime ipa kinum syak enga pangalek lemokor. La hikai ngala he ngalasan kata. Nakata tip ban buram iki behe ke basan. Ndai kangi kumituru kila fast forward yang itu video. Kila circulate ban pen kami banpin kulmari pai babano pek job tang sauru ulah keret kimut tumta o ki pai tan sanang kon shibun ki bakum gini ki video na nishma namar kata kadau na pensyong nongrem wat junget kulmar namar ngiru kat kabale ubri bani pensyai teng penginum dan por namar tahu shenia stangla na pilalap ya ke jing syukur kaba MMPP habashit habashai kata pidon ka hok monrai ngeban syunget ya ka hamsaya ini beito khana kibriu kalong ke basniu balesi pila bantu ya kinongalam ki bashisha tangna ka jinget bi kishi ngakwa ban kran da bashai bakum kinongalam ki bapila shania ngenam shat syukur ya pi da lele ruen ngenam shat kala da lele kadam dan kapur akan menang kimshat kelai nyoam katu kapisa ba ayu kita ban sai sanlak di ban yo ko wai siyang sai kono ki juat kapisa BJP ka kandeng kapisa aksa ha uji pendi ki sipai jemdan ni ai te ki sipai ini kasih jemdan ni ai apa kapisa ni ban amin bukan ye kong suku na thai pipakala pan na kata ka BJP pan na BJP ko bakular iklam na kray kong ibakala imo ide ke BJP ide ke VPP ha ide ke VPP ko